Ovanhu nena va longekida omauvalelo kuyele shaashi konguloshi yonena itaku ka kala noxungi. Eshi ote shi ningi shaashi omakuva nena oku na okukeleka keememe. Meme, onda hala mu longekide omauvalelo nena diva. Hano eshi ashike eenghwandabi dange tadi fiki moshiunda, do neembiya nado domauvalelo pomadiko nadi kale da dja po nale. Nena ovanhu ove na oku ka nangala diva, do nomindilo adishe odi na okukala da dima meumbo kakele kuwange ashike wokolupale. Osho Kakuva a lombwela ina ngaho. Oyo tuu ombili hano mumati wange? Ohaike shi na okukala ngaho? Omukulukadi ta pula. Heeno meme ombili ngaho ili mumwe omo. Kakele nena otu na ngaho oshihondi novakulunhu. Onghene ondi wete osha wapa opo mu hangwe mwa ka nangala nale shaashi povakulunhu ihapu pumbwa keshe umwe neemhepo. Doo neemhepo edi hadi di mo otadi dulu ngaho okupiyaaneka omunhu. Kakuva osho a nyamukula ta denge ina yoixwa.